Noj qab nyob zoo rau sawv daws. Muaj coob leej ntau tus uas nej tau nug tuaj tias yog vim li cas cov tub kawm ntxhais kawm uas txheej niam no na, cov uas kawm tag ti thau ej, feem coob tiag tiag, yog vim li cas peb ib dab lub neej ho zoo lawm, ib dab lub neej kuj tsis zoo npaum li cas, tsuas yog txaus noj txaus haus thiab tej tug los twb tsis koob tua dees li thiab. Vim rau qhov tias peb Hmoob mas nws muaj cov coob leej ntau tus, tus mus kawm siab siab, tus mus kawm txawv chaw, mus kawm txawv teb chaws na yom, los yeej muaj coob coob kawg nkaus. Tiam sis thaum kawm tiav los ces zoo nkaus peb tsis tshua pom peb vam meej rau txoj kev uas lam caj thiab peb kawm tiav ntawd na, zoo ntawd na. Ces kuv yuav muab hais nyob nyob los hais tias ua neej nyob no peb lub neej zoo no nws tsis khwb kab ua thi kas xwm xam na, nws khwb kab rau koj txoj kev txawj ntse, nws khwb kab rau koj lub hlwb, koj lub peev xwm na. Yog hais tias koj txoj kev txawj ntse uas koj mus kawm los ntawd, nws yog ib txoj kev txawj ntse tiag tiag, ces kuv ntseeg tau tias koj lub neej kawg zoo xwb na. Yog tias koj mus kawm ntaub kawm ntawv siab siab ti thau ej los txog, koj tsis koob tus kheej, koj ua tua tsis loj, ces txhais tau tias koj ntse tsis tau txaus xwb, koj muaj peev xwm tsis tau txaus no na. Ces kuv hais nyob li ntawd xwb na. Peb ua neej nyob no mas nyias yeej kawm ntawv nyias ib yam nkaus, sawv daws yeej kawm ib yam, tiam sis yog li cas peb lub neej sib txawv. Qhov sib txawv ntawd yog peb txawv los ntawm kev txawj ntse, peb txawv los ntawm peb lub hlwb txoj kev xav mus deb na, peb lub qhov muag pom deb, thiab peb lub sij hawm uas peb siv no tsis zoo ib yam na. Ces thiaj li ua rau peb sawv daws pom tau tias koj thiab kuv peb sib txawv, peb siv lub caij nyoog ib yam nkaus, 24 xuab moos ib yam nkaus, tab sis muaj ib tug lub neej zoo, ib tug lub neej ho poob qab, ces qhov ntawd ces yog los ntawm kev txawj ntse na. Qhia nyob nyob ntawd rau sawv daws xwb. Ces yog tias koj txawm nqe tias hnub no koj lub neej zoo tsis tau txaus no ces tej zaum yog koj poob rau sab kev txawj ntse lawm na. Ces koj tsum tau pais kub khuab, pais ham nyias na. Kev kawm no tsis tau txhais tias koj kawm coj ti thau ej los lawm, koj txawm li cia los zaum rooj, cia los pw nyob muaj nyiaj, peb pais tsis tau na. Txoj kev kawm ntaub kawm ntawv tiav qib siab ti thau ej ntawd, nws tsuas yog qhab phwb tham ntawm txoj kev ua neej nyob xwb na. Nws tsuas yog qhab phwb tham ntawm kev ua neej nyob thas mas das xwb. Txoj kev ua lub neej zoo, muaj nyiaj txiag nplua nuj ntawd, mas nws tseem tshuav ib qhab uas nyuaj tshaj qhov ntawd. Txoj kev kawm es koj ua thoo rau txoj kev txom nyem kawm kom tiav xwb mas yooj yim heev, me ntsis me ntsis xwb. Tiam sis mas qhov uas yuav los ua rau koj muaj nyiaj ntawd koj tsum tau siv xab tib pas nyas na, tsis yog peb siv txoj kev txhawj, siv txoj kev uas pes huas rau lub a na khoj na. Nco ntsoov ntawm a na khoj, nws tsis yog qhua hmoov nyais. A na khoj nws toob kas xab tib pas nyas, toob kas qhua kheem kheem na, ces peb lub neej thiaj zoo tau. Qhia ntawd rau sawv daws xwb, es koj puas paub tias txoj kev muaj nyiaj no nws yog uas muaj los li cas, lub neej zoo yog yuav ua cas thiaj zoo na. Ces yog koj yog tug neeg koj tsis tab tom kawm ntaub kawm ntawv xwb no ces koj tsis txhob kawm ntau na, koj kawm muaj peb nqi xwb. Ib, yuav ua cas thiaj tsim txiaj. Ob tuaj, yuav ua cas thiaj li khwv tau nyiaj. Peb tuaj, yuav ua cas koj thiaj yog ib tug neeg muaj peev xwm, yog ib tug neeg thoob tsib nto nrog, yog ib tug neeg uas ua tau txhua tsav txhua yam na. Yuav ua cas koj thiaj paub txog xam lej. Koj tsis txhob kawm ntau, koj tsum kawm ob peb yam no kom koj nkag siab tham qhuam qhov chaw na rau txoj kev ua neeg nyob ua ntej tso koj mam li kawm ntaub kawm ntawv, mas thiaj li uas muaj kev vam meej na. Kuv pom coob leej ntau tus peb kawm ntaub kawm ntawv ces peb tsuas lam kawm raws lub teb lub chaw xwb, pom luag tej mus kawm lawm ces yus lam raws luag qab xwb. Yus yeej tsis khwv txog hais tias txoj kev kawm ntawd ne, ua li yus kawm tag, yuav tau txais dab tsi los ntawm txoj kev kawm no. Mas yog tias peb tsis paub txog qhov no no ces peb tsuas lam kawm xwb, kawm los nkim sij hawm, nkim nyiaj thiab xwb os. Ces txhua tsav txhua yam koj nkim sij hawm nkim nyiaj mus lawm no los kom txawj kom ntse, kawm kom tsheej tug neeg tsim txiaj, kawm kom tsheej tug neeg uas tsim nyog qhov uas koj siv koj lub sij hawm thiab tsim nyog qhov koj niam koj txiv cia siab rau koj tus kheej. Ua neej nyob peb yuav tsum khim kheem, ua neej nyob yuav tsum tawv, tsis yog tawv rau txoj kev uas tsis mloog lwm tus hais os, yuav tsum tawv rau txoj kev uas tiv txoj kev txom nyem, es hla kom dhau txoj kev txom nyem mus rau lub neej muaj txiag nplua nuj. Qhov no yog qhov koj yuav tsum tau tawv na. Thiab qhov ntawd los kuv kuj tau hnov coob leej ntau tus uas peb tu siab tias qhov yus kawm tiav los yus tseem txom nyem ntawd no ces vim yog cov laus txom nyem no na, es cov laus tsis muaj nyiaj, ib pob nyiaj rau koj tus kheej no coj los mus tsim kev lag kev luam, los yog lawv tsis muaj liaj muaj teb, lawv tsis muaj nyiaj txhawb nqa koj es koj thiaj li lub neej thiaj sawv tsis tau no. Kuv qhia rau sawv daws paub tias txoj kev peb ua neej nyob no, yog peb mus a txais lwm tus lub peev xwm xwb ces tsis muaj hnub peb lub neej zoo tau na. Ua neej nyob txawm tias koj niam koj txiv txom nyem, qhov ntawd tsis tseem ceeb na. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yog koj tsis muaj hlwb xwb, koj txoj kev paub tsawg, koj lam kawm ntaub kawm ntawv raws lub teb lub chaw xwb, koj tsis ntse tsis txaus, es koj lub neej thiaj txom nyem xwb no na. Qhov uas yus niam yus txiv txom nyem ntawd lawv tsis txhaum, tiam sis koj txhaum qhov koj tsis txawj ntse. Qhov no yog qhov kuv xav faj rau sawv daws na. Peb ua neej nyob, peb lub neej zoo tsis tau los ntawm txoj kev a txais lwm tus. Peb lub neej yuav zoo, yuav muaj noj muaj haus, yuav ua neeg tsim txiaj muaj txiag nplua nuj ntawd, yuav tsum yog los ntawm koj lub tswv yim, yuav tsum yog los ntawm koj lub peev xwm txoj kev txawj kev ntse ntawm koj tus kheej luab luab na, koj lub neej thiaj zoo tau xwb. Es qhov yus niam yus txiv txom nyem ntawd lawv tsis txhaum na, es peb txhob thaum los lawm. Ua neej nyob, yus niam yus txiv yug tau yus los nyob rau lub ntiaj teb no na, lawv yug tau yus, lawv pub mov yus noj, lawv tu yus loj, ces qhov ntawd thiaj yog ib qho uas yus tau them npun khun rau lawv tsis muaj hnub tag. Koj yeej them tsis tag rau koj niam koj txiv. Qhia ntawd rau koj paub na. Es txoj kev ua neeg nyob no, no ces txhob mus thauj cov laus lawm, lawv tsis muaj txim txhaum. Qhov lawv yug tau yus, lawv hlub yus, lawv tso koj kawm ntaub kawm ntawv thaum yau los cus theem koj loj, kawm tiav tag tis thaum ej, es koj tseem los thauj cov laus hais tias vim lawv txom nyem, vim lawv tsis muaj nyiaj txhawb nqa koj no ces kuv txais tias nws tsim nyog qhov uas hnub no koj tseem txom nyem, tsim nyog qhov hnub no koj pab tsis tau koj tus kheej, tsim nyog qhov hnub no koj tsis muaj noj tsis muaj haus no na. Peb hnub nyob no peb tus kawm siab npaum li cas no los peb tsis tau siv txoj kev txawj ntse, siv peb lub hlwb, siv peev xwm coj los ua kom tau noj, coj los ua kom tau hnav na. Tsis txhob mus thuam, tsis txhob mus cem cov laus lawm na, los mus rau txim rau koj tus kheej, los mus saib koj tus kheej tias koj tshuav qhov twg, yog vim li cas koj thiaj txom nyem, ces tsim kho cub o nws koj tus kheej ntawd ces koj lub neej zoo xwb na. Ces qhov no qhov kuv xav faj. Thiab qhov kawg ntawd los kuv kuj pom tau tias cov peb lub neej tsis zoo uas peb kawm siab siab tag tis thaum ej feem ntau na, cov uas peb lub neej txom nyem ntawd no mas tsis yog vim los ntawm cov laus txom nyem, tim koj tus kheej na. Thiab kuv tau muab xam phaj los lawm, ntsia xam kiag los lawm, cov uas txom nyem ntawd feem ntau yog cov tsis paub ntaub ntawv zoo, tsis paub ntaub ntawv txawv teb chaws, xws li uas Askiv, xav paub yog Askiv los yog ntawv Suav tej no yom. Koj los yog tus kawm siab siab tab sis mas koj txoj kev kawm no feem ntau yog koj tsuas mus raws lub teb lub chaw luag kawm ces koj xav mus raws lawv xwb. Koj tias vut thim kas xwm xam xwb, koj tsis xam lej uas kas xwm xam rau txoj kev txawj ntse na. ces thiaj ua rau koj ua poob qab na. Ces txoj kev ua neeg nyob no ces qhov tseem ceeb tiag tiag no ces kuv pom los ntawm kuv tus kheej ces kuv pom tau tias cov uas lawv lub neej txom nyem mus tsis tau deb, mus tsis tau deb tom ntej no ces vim yog cov uas tsis paub ntaub ntawv txias teb chaws nkaus xwb na. Tsis tas li ntawd los hais lus Nplog no los peb twb hais tsis meej tag nrho thiab no na. Ces peb txoj kev peev muaj peev xwm no los nws yeej tsis npaum li cas. Qhab nag kiag tias hauv lub cuab lub yig ntawm koj lub qhov qhua xwb koj twb saib tsis tau lawm no na. Es koj tsis tas mus hais txog txoj kev muaj nyiaj os. Yog tias koj lub neej koj caj kam tau, koj qhuab qhia tau koj tus kheej no ces koj thiaj li dhau ntawm txoj kev tias koj yuav khwv nyiaj tau li cas no. Ho yog tias koj hauv lub cuab lub yig koj twb tsis haum rau tej poj niam me nyuam tej no thiab, koj twb ca la cam tsis haum lawv thiab no ces koj twb muaj quas npub npai phais nawb no ces txoj kev uas muaj nyiaj no tseem tshuav deb na. Kuv qhia ntawd xwb. Es txawm li cas los peb ua neeg nyob peb tsis muaj leej twg yuav paub txhua tsav txhua yam. Peb tsis cas pes yuav mus kawm txhua tsav txhua yam, tiam sis peb kawm yam uas yuav ua rau peb lub neej zoo, kawm yam uas yuav ua rau peb tau noj tau haus, yam yuav ua rau peb pab tau ua xam lej xwb no na. Ces qee yam uas koj ua tau los koj ua koj mus, ho qee yam koj ua tsis tau los rau siab khwv nyiaj, cia nyiaj txiag pab koj ua ib nrab thiab no na. Peb lub neej zoo ces zoo los ntawm lub laj lim tswv yim, zoo los ntawm peb txoj kev txawj kev ntse, zoo los ntawm peb lub peev xwm tiag tiag xwb. Nej puas tau pom cov tib neeg uas lawv mus a xais lwm tus xwb, tsis muaj hnub lawv lub neej zoo? Koj puas nco qab tias ib lub xov tooj 20 lab na puas muaj leej twg yuav rau koj? No cas hais tias koj yuav rau koj tus kheej xwb koj thiaj tau xwb na. Tsis muaj ib tug neeg hlub yus tshaj li yus hlub tus kheej os. Muaj peb coob leej ntau tus nyob rau ntiaj teb no kuv kuj pom tau tias peb tu siab tias lwm tus tsis hlub yus, nws tsis yog. Koj tsis txawj hlub koj tus kheej, koj tsis kawm kev txawj kev ntse rau koj tus kheej. Thaum koj pab tsis tau koj tus kheej lawm ces thiaj tsis muaj leej twg pab tau yus. Lwm tus lawv twb hlub tsis tau lawv, lawv twb khwv tsis tau txaus lawv noj na. Peb tsis tas mus cia siab mus a xais lwm tus. Qhov peb lub neej yuav zoo ces peb txiav kiag txoj kev uas a xais lwm tus, txiav kiag txoj kev uas pheej phaj lwm tus tawm ces koj lub neej zoo thas thi xwb na. Qhia ntawd rau sawv daws xwb. Yus tsis a xais luag lawm no ces yus thiaj tau siv yus lub qhuam xam maj tes thi. Thiab thaum koj muaj txhua tsav txhua yam nws yog koj li lawm no ces koj thiaj li muaj xij muaj am naj tes thi los mus siv thiab koj thiaj li kab txoj dees xav kab cov phaj ntawm koj tus kheej tawm los tag tag. No ces koj thiaj li yog tseem tsheej ib tug txiv neej yawg los yog ib tug neeg uas thoob tsib no rog tiag tiag na. Zoo ntawd na. Peb neeg nyob no ces peb tsum tau tawv, yuav tsum tau kheem kheem thiab yuav tsum tau qhuab qhia kom tau yus tus kheej ua ib tug neeg tsim txiaj txawj ntse. Ua neeg nyob no mas tsis cas pes ntawm peb yuav tos lwm tus qhuab ntuas, tos lwm tus muab yus cem ua hnub ua hmo xwb, es yus mam li txawj, yus mam li ntse, yus mam li tsim txiaj. Koj yuav tsum qhuab ntuas, qhuab qhia koj kom tau koj tus kheej, mas koj thiaj tseem ib tug neeg uas txawj ntse tiag tiag no na. Tsis txhob tos luag muab yus cem, yus ciaj de tag yus mam li txawj ntse. Ntawd ces yog lawv hais tias yus yog ib tug neeg uas tsis paub dab tsi no, yus lam kawm ntaub kawm ntawv xwb, lam noj mov loj xwb, yus tsis paub dab tsi li no. Txawm li ntawd los kav liam, yeej zoo tshaj tus neeg uas tsis paub dab tsi thiab. Txoj kev uas tsis txim txiaj ntawd mas tsis tau txhais tias peb tsis paub dab tsi, peb tsis txawj tsis ntse na. Qhov uas tsis txim txiaj ntawd no mas yog qhov uas peb tsis txawj hlub peb tus kheej na, peb pab tsis tau peb tus kheej na. Qhov ntawd lawm, qhov ntawd yog qhov kev tsis txim txiaj lawm. Rau siab na, neeg nyob ces yog tias yus hlub tau yus tus kheej, yus pab tau yus tus kheej, yus khwv txaus yus noj, yus hlub tau lwm tus lawm, no ces yus yog tus tsim txiaj xwb. Es kav tsij rau siab, txawm tias yus pub tsis tau leej twg los yuav tsum hlub tau yus, yus pub rau yus noj tau, es tsis pes pha lab rau lwm tus no ces qhov no yog ib qho uas zoo tshaj plaws uas tsis muaj leej twg yuav moj tau rau yus tus kheej na. Tsis tas ntawd, ib qho ntxiv ntawd, kuv kuj tau pom tias peb coob leej ntau tus cov tub kawm, thaum peb kawm tiav los lawm no los peb tseem los xav txog rau lub kev cai dab qhuas. Muab hais nyob nyob los tias lawv txoj pob yog looj mem na. Txoj kev ntseeg ntawm peb lub hlwb no nws tseem on e heev. Nej puas paub txog tias looj mem no nws yog dab tsi na? Neeg feem coob na, looj mem ces yog roob yog hav xwb na. Tiam sis looj mem ntawm neeg txawj neeg ntse, neeg tsim txiaj thooj sib nto nrog ntawd ces yog txoj kev txawj kev ntse thiab lub qhov muag pom dav. Yog li ntawd xwb na. Txoj kev peb neeg nyob, yog koj yog tus neeg tsim txiaj, yog tus neeg ncaj ncees, tsis tua neeg npog nroj ntsuab, koj tsis tau ua phem rau leej twg, sim neej no koj tsis npam tsis khaum, koj tsuas muaj txoj kev ua zoo xwb ces koj yeej tau lub neej zoo nrog ua xwb. Koj tsis txhob mus txhawj txog tias koj tsis tau tham npus khuam rau leej twg li, es tsam koj lub neej tsis zoo. Txoj kev peb neeg nyob, tsuas peb hlub tau yus niam yus txiv, koj hlub tau koj tej phooj tej ywg qee leej qee tus thiaj li koj muaj peev xwm pab tau xwb ces ntawd yog twb yog ib qho uas koj lub peev xwm uas koj ua tau zoo kawg nkaus lawm no na. Koj txawm hlub tsis tau leej twg los koj yuav tsum hlub kom tau koj niam koj txiv, koj yuav tsum pab kom tau koj niam koj txiv, muaj txoj kev kaj siab los ntawm koj. Txawm tias koj pab tsis tau lawv los koj yuav tsum ua ib tug tub, ua ib tug me nyuam rau lawv, tsim txiaj pub rau lawv xwb ces tau lawm na. Yog qhov ntawd yog ib qho uas kuv xav muab faj rau sawv daws na. Ces muab hais nyob nyob los tias looj mem ntawm kev nyob, ntawm peb kev ua neeg ces yog kev txawj kev ntse xwb na. Txoj kev pab phem peb plaub caug xyoo tom ntej, txoj kev uas koj yuav ua cas koj thiaj tau noj tau haus, ib xyoos no koj yuav khwv tau peb plaub puas lab no yog yuav los qhov twg los, yuav khwv li cas thiaj tau, yuav siv vib thi twg, ces qhov no ces yog looj mem ntawm koj tus kheej xwb. Koj txawm nyiam mus pe looj mem rau thoob teb thoob chaw los yog tias koj tus kheej koj lub hlwb tseem yog ib lub hlwb uas ruam, ib lub hlwb muaj lo lus tag tag tias yus tseem txoj kev paub tseem qis no yom. Yog tias koj lub hlwb tseem yog ib lub hlwb uas khiav ib tug me nyuam yaus xwb ces koj txawm yuav ua tag koj tiam no los koj yuav mus tsis tau deb, koj lub neej tsis muaj qhov hloov pauv. Qhov yuav hloov pauv tau koj ces yog kev txawj kev ntse thiaj hloov pauv tau xwb, qhia ntawd rau sawv daws xwb. Es tsis txhob mus ntseeg, tsis txhob mus ua tej yam uas ua rau koj poob qab, tej yam ua rau koj cheem koj lub thuaj koj lub sij hawm, kom koj uas qeeb hnyav ntawd na. Ces nco qab ntsoov hais tias ntawm peb kev ua neeg nyob no ces looj mem ces yog qhov uas koj mus xaiv qhov chaw thaum koj tseem ua neej nyob na. Qhov chaw ntawd yuav tsum yog qhov chaw tiaj tus, ib qhov chaw dav. Nws tsis muaj, txhob mus nyob rau tej qab tsag roob uas koj txiav ib nta uas tsag av, koj mus ua tsev rau qab tsag av ntawd. Lub sij hawm ntuj los nag, niaj ntev xyoo tej no roob nphau tais koj, av nphau txhub. Es thaum koj ua neej nyob ciaj ciaj ntawd koj tsis txhob puas txhob sia, koj tsis txhob tuag los ntawm ub pab tib he ntawm koj qhov chaw nyob ntawd no ces yog qhov zoo lawm xwb na. Nyob qhov twg av twb tsis nphau muab koj laub mus ntawm kwj ha, yuav nyob qhov twg twb tsis puas, tus me nyuam twb tsis ploj rau txoj kev uas kawj pab tib he los ntawm phaj tam mab xaj. Ces peb neeg nyob ces sawv daws thiaj li nyob rau qhov tus, nyob rau qhov uas av zoo, av tsis pob tsis nphau ces qhov no yog qhov zoo xwb. Es koj tsis rau siab ua ib tug neeg zoo, rau siab kawm kev txawj kev ntse, rau siab fwj kom yus tus kheej ua ib tug neeg muaj peev xwm, ua ib tug neeg thoob tsib nto rog. Nco qab ntsoov tias kev txawj kev ntse xwb nws thiaj pab tau koj. Lwm tus lawv pab tsis tau koj, lawv pab tau los lawv tsuas pab koj ib zaug ob zaug xwb. Koj tus kheej txoj kev txawj kev ntse ntawm koj tus kheej thiaj yog ib yam xom phab nyas kos qub txeeg qub teg vim nyob ntawm koj tus kheej mus tag ib sim, nws thiaj li kav koj mus txog hnub laus. Nyiaj txiag koj muaj hnub no tag kis txawj tag, tab sis kev txawj kev ntse nyob ntawm koj tus kheej tu sab nyiag tsis tau. Koj txawm hnub no koj txawm txom nyem ti av lawm los tag kis koj rov khwv tau nyiaj los ntawm kev txawj kev ntse, los ntawm peev xwm. Qhov ntawd yog qhov tseem ceeb na. Ces looj mem ntawm kev nyob ces yog kev tsim txiaj, yog txoj kev txawj kev ntse, yog txoj kev uas yus tus kheej no txawj khwv noj khwv haus. Qhov ntawd yog qhov uas tseem ceeb ntawm kev ua neeg nyob xwb. Es tsis txhob mus muab tej lwm yam txoj kev ntseeg no coj los mus ua rau koj lub neej qeeb hnyav no. Qhov no yog qhov kuv xav pab sawv daws na.